السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة يقين غليزة. مرحبا بالجميع. بعد ما كملنا بروجي 1 سيكونس 1 الخامسة ابتدائي ودرت لكم تقويم، نروحوا بروجي 1 سيكونس 2. séquence 2. Alors في la séquence 2 في السيكونس 1 هضرنا على لي بارتي دو كور دان انيمال، يعني اعضاء جسم الحيوان. في السيكونس 2 غادي نهضروا على 3 اشياء. غادي نهضروا على لو ريجيم اليمونتير، يعني الاكل تاعو، لابيتا المبيت وين يسكن، وكذلك لا فامي لو مال لا فيميل اي لو بوتي، يعني الذكر الانثى والصغير. 3 اشياء. داكوغ. الوغ كل حيوان عنده ان ريجيم اليمونتير. لو ريجيم اليمونتير يعني واش ياكل. نعرفوا باللي كاين دي زانيمو كارنيفور. كارنيفور يعني حيوانات التي تأكل اللحم. نقولوا un animal carnivore c'est un animal qui se nourrit de viande. يأكل viande. الفعل تاعي se nourrit، نعقل عليه. نقول le lion se nourrit de viande. Le lion est carnivore, il se nourrit de viande. Alors, les carnivores, les animaux carnivores, عندنا كما le lion, le tigre, le loup إلى آخره. عندنا المجموعة الثانية les animaux herbivores. herbivore يعني تاكل العشب. herbe جاية من كلمة herbe. Donc c'est un animal qui se nourrit d'herbes, de plantes. من العشب أو النباتات. Par exemple l'éléphant. الفيل. L'éléphant est un animal herbivore. Il se nourrit. عقل على le verbe se nourrir. يأكل. Il se nourrit d'herbe. Le zèbre est un animal herbivore. Il se nourrit d'herbe. D'accord? المجموعة الثالثة عندنا les animaux omnivores. C'est un animal qui se nourrit de tout. يأكل كل شيء. كما le fennec. الفنك. Le fennec est un animal omnivore. Il se nourrit de tout. ياكل كل شيء، يعني ياكل لحم، ياكل حيوانات صغيرة فيها اللحم، وياكل أعشاب، ياكل. دونك سي دي زانيمو اومنيفور. دونك عندنا انسكتيفور اللي ياكلوا الدود، عندنا بزاف غرانيفور اللي ياكلوا البذور. حنا نحتاجوا غير هادو 3. دونك فوالا ها هو المخطط. لا نوريتور الأكل، وقلنا نستعملوا لو فيرب سو نوريغ. الوغ هيربيفور هي الحيوانات العشبية التي تأكل العشب، كما لا جيراف، لو زيبر، l'éléphant. omnivore تأكل كل شيء، كما لو فينيك، لورس، لا سوري. وعندنا كارنيفور تأكل اللحم، لا فيوند، كما لو تيغر، لو ليون، etc. alors هذا نقولوا له l'herbe ولا les plantes. omnivore نقولوا de tout كل شيء. carnivore نقولوا viande، la viande. il se nourrit d'herbe, il se nourrit de tout, il se nourrit de viande. d'accord. عندنا الآن العائلة. عندنا لابيتا. نروحوا نشوفوا لابيتا. هذا الكتاب تاعي اللي قلت لكم تلقاوه كاع في ولايات الوطن، فيه دروس حسب البرنامج الوزاري هذا جديد. تري بيان. نروحوا نشوفوا هنايا. عندنا لابيتا يعني وين يعيش لانيمال. عندنا لو فيرب فيفر، نقولوا il vit dans la forêt الغابة، dans la savane اللي هي savana البطحاء وين ما يعيش l'élèphant, le lion et tout. le désert الصحراء، la montagne الجبل. نعاود. par exemple le loup vit dans la forêt. par exemple le lion vit dans la savane ou l'éléphant vit dans la savane. par exemple la gazelle ou le fennec vit dans le désert. l'ours par exemple vit dans la montagne. la forêt الغابة، la savane البطحاء، le désert الصحراء، la montagne اللي هي الجبل. الآن نروحوا la famille العائلة. عندنا le mâle الذكر، كما le lion c'est le mâle. la femelle c'est la lionne. la lionne. le petit c'est le lionceau. le lionceau. par exemple l'éléphant، عندنا l'éléphante وعندنا l'éléphanteau. داكوغ. نروحوا نشوفوا هذا جدول راه محطوط في الكتاب، فيه لانيمال الحيوان، لو مال، لا فيميل، لو بوتي. عندنا حتى لو ريجيم اليمونتير يعني اومنيفور ولا كارنيفور ولا هيربيفور. وعندنا لابيتا يعني وين يسكن، لو ديزير ولا لا فوري ولا لا سافان. كيما هنايا l'éléphant، لا فيميل الانثى تاعو l'éléphante،
والبوتي سي ليليفونتو هو اغبيفور ياكل العشب ويعيش في لا سافان كيما باغ اكزومبل لا غازيل ما كاش الانثى والذكر يعني كلهم سموهم لا غازيل لو فينيك ايضا لو ليون لا ليون بالانثى لا فيميل لو بوتي سي لو ليونسو كارنيفور ياكل اللحم ويعيش في لا سافان كيما لو تيغر هو لو مال الذكر لا فيميل سي لا تيغريس لو بوتي سي لو تيغرو ce sont des animaux carnivores ياكلوا اللحم يعيشوا في لا سافان alors par exemple le zèbre عندنا la zébrelle le zébro herbivore la savane donc هذا الجدول يعطيك كامل يعني أغلبية الحيوانات مش كامل الحيوانات يعني مجموعة من الحيوانات باش تتعلم تعرفهم كارنيفور ولا هيربيفور ولا يعني وين يعيشوا اتسيتيرا. الآن غادي نروحوا نعاودوا نديروا كما نقولوا ملخص صغير على واش اتكلمنا. alors حنا عندي par exemple le lion نقولوا est un animal sauvage هذه نعرفوها. هنايا sauvage نقدر الآن واش نزيدها نزيد لو ريجيم alimentaire نقول est carnivore وندير نقطة. الآن هذه sauvage يعني أين يعيش نقول il parce que le lion vit هذه تقريبا الوضعية vit يعني يعيش où dans la savane نقطة. الآن غادي نشرح carnivore il ندير le verbe se nourrir في البريزون تولي se nourrit يأكل se nourrit de viande ماشي de la viande de viande voilà. الآن نروحوا la famille نقول sa femelle ça هو le mâle هو الذكر donc sa femelle أنثى تاعو شكون هي نجم ندير لو فيرب s'appeler هادو دوك نروح دروك نقراوهم s'appelle comment elle s'appelle la femelle la lionne et le petit et le lionceau voilà. هنا هدرت على المعيش il vit من ندير في يعني أين l'habitat أين يعيش dans la savane. هنا قلت carnivore donc قلت il se nourrit de viande c'est le régime alimentaire الأكل. وهدرت على la famille la femelle تاعو الأنثى تاعو et le petit ها هي la femelle وها هو le petit d'accord. la lionne c'est la femelle le lionceau c'est le petit. هذه تقريبا الوضعية اللي غادي نديروها في السيكونس 2. الآن نروحوا نفوتوا للدرس اللي بعده. عندنا l'adjectif في الجرامير l'adjectif attribut. قرينا في الجرامير تاع السيكونس 1 قرينا l'adjectif épithète يعني اللي يجي قبل أو بعد الاسم مباشرة. alors l'adjectif attribut لا واش يصرى ما بين الاسم والادجكتيف كاين فعل داكوغ حنا نعرفو دونك واش ندير ما بين لو نون زائد هنا لادجكتيف عندنا فيرب هذا كيكون ما بين لادجكتيف اي لو نون هاد لو فيرب هاد لادجكتيف نعيط له اتريبيو. الوغ بصح هاد الفيرب وينه ماشي اي فعل هاد الفيرب نعيطو له فيرب ديتا فعل الحالة كيما لو فيرب être اللي نعرفوه sembler devenir paraître demeurer rester avoir l'air passer pour هادو سي لي فيرب ديتا يجو ما بين الاسم والصفة كي يجو بين الاسم والصفة هنا l'adjectif الصفة تاعي نعيط لها l'adjectif attribut alors non verbe d'état plus adjectif attribut donc الاسم الصفة تاعو يفرق بيناتهم لو فيرب ديتا. روحو نديرو مثال لو ليون اي سوفاج سوفاج حنا نعرفوها باللي ادجيكتيف بصح هنا ما راهيش ايبيتات علاش باسكو راه كاين لو فيرب اتر اي ما بين الاسم والصفة لو نون سي لو ليون l'adjectif c'est sauvage بيناتهم لو فيرب ديتا
اللي هو est, le verbe être. Donc هنا sauvage نعيط له adjectif attribut. adjectif attribut. لازم نحفظوا les verbes d'état. حفظ معايا. être اللي هو كيما هنا est ولا sont. sembler ينجم يقولك semble. devenir, paraître, demeurer, rester, avoir l'air, passer pour. هادو les verbes d'état. أفعال الحالة اللي تجي بعد الاسم بين الاسم والصفة. هنا l'adjectif نعيطوا له attribut. راه عندنا هنايا تمرين نحاولوا نديروه مع بعض. Le chasseur est courageux. هنا عندي courageux c'est l'adjectif attribut. attribut. علاش؟ باسكو راه كاين et بينه وبين الاسم. Le fennec a de petites oreilles. Petite épithète. علاش؟ petites oreilles. petite هي صفة épithète لخاطش جاي مباشرة قبل الاسم. Les éléphants sont herbivores. herbivore attribut. علاش؟ باسكو les éléphants الاسم راه بيناتهم le verbe d'état être sont. Il devient turbulent. turbulent هنا devient c'est un verbe d'état donc adjectif attribut. devient هو le verbe devenir. cet enfant paraît sage. sage attribut لخاطش كاين بينه وبين الاسم le verbe paraître اللي هو verbe d'état. le petit chien adore jouer. il est très jeune. jeune c'est un adjectif attribut لخاطش كاين et il est très jeune. et verbe d'état jeune هي الصفة donc هنا نقولوا لها attribut. voilà هذا l'adjectif attribut. نعاودوا مع بعض. adjectif épithète يجي قبل أو بعد الاسم مباشرة و adjectif attribut يجي بعد le verbe d'état يفرقه بينه وبين الاسم le verbe d'état أفعال الحالة اللي هي être, sembler, devenir, paraître, demeurer, rester, avoir l'air. نروحوا للدرس اللي بعده اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. احنا الجمله تاعنا فيها سوجي زائد فيرب بعد الفيرب مباشره يجي كومبليمون دوبجي ديريكت. ماشي دائما احيانا مرات يجي سي سي ال مرات يجي كومبليمون دوبجي انديريكت. احنا اليوم غادي نهضروا على كومبليمون دوبجي ديريكت. باغ اكزومبل كومبليمون دوبجي ديريكت نطرح السؤال كي من ولا كوا ماذا. صح. Le lion chasse la gazelle. Le lion chasse quoi? La gazelle. Donc la gazelle جات بعد الفعل مباشرة نعيطوا لها COD. Complément d'objet direct. Le père punit son fils. Le père punit qui? Son fils. ولده. Donc son fils c'est le complément d'objet direct. يعني عندي sujet verbe ومن بعد نلقى اسم مباشرة بعد لو فيرب ما بيناتهم لا حرف لا حاجة واحدة أخرى. دونك هنا نقول لك كومبليمون دوبجي ديريكت. نروحو نشوفو أمثلة. Le gardien surveille les animaux. Le gardien c'est le sujet. Que fait le gardien? Surveille c'est le verbe. Surveille quoi? مباشرة جاني اسم les animaux. Donc هذا COD. La vétérinaire soigne la gazelle. La vétérinaire, c'est le sujet. هكا خرج. شي دير la vétérinaire, elle soigne, c'est le verbe. Soigne quoi? La gazelle هي COD. راكم تشوفوا بينها وبين الفعل ما كان والو لا حرف لا أداة يعني لا حرف لا مكان ولا زمان ولا أي شيء. Les enfants visitent le parc. Les enfants, c'est le sujet. Que font les enfants? Visite quoi? Le parc, c'est le COD, complément d'objet direct. Massinissa classe les photos. Massinissa, c'est le sujet. واش راه يدير? Il classe quoi? ماذا? Les photos, COD. Le maître, c'est le sujet. Que fait le maître? Il explique. راه يشرح. Explique quoi? La leçon. c'est le COD. يعني دائما عندنا COD يأتي مباشرة بعد الفعل. ما تلقاوش حرف A ولا دو ولا دون ولا كاش حرف مباشرة الاسم سواء اسم معرف سواء اسم إنسان. par exemple le père punit محمد ولا le père punit لميا. لميا اسم يا اسم
ان نون بروبر ولا ان نون كومون. المهم ما كاش حرف اخر كيما ا ولا دو ولا دون ولا، ما كاش بينه وبين لو فيرب. مباشره بعد لو فيرب نعيطوا له كومبليمون دوبجي ديريكت. نروحوا لو كومبليمون دوبجي indirect. le complément d'objet indirect ça veut dire كاين الحرف بينه وبين الفعل. واش هو الحرف؟ هو A, de, O, O, du, D apostrophe. يجي مباشرة بعد الفعل، بصح كاين أحد هذه الحروف A, de, O, O, du, D apostrophe. نطرحوا السؤال de qui à qui, de quoi à quoi. هو يكمل الفعل، ما نقدرش نمحيه، يكمل الفعل. Par exemple, le lion se nourrit de viande. Le lion c'est le sujet. الفعل تاعي le verbe يأكل se nourrit. Se nourrit de quoi؟ لو كان نحذف de viande نقول يعني الأسد يأكل ماذا؟ quoi. Donc il se nourrit de quoi? De viande. هي complément d'objet indirect. علاش indirect؟ خاطش كاين de. D'accord? Il parle à son fils. الفعل وموراها كاين a. Donc à son fils كاع هادي à son fils complément d'objet indirect. علاش indirect؟ خاطش كاين a. ما كاينش son fils مباشرة. هنا دو وهنا a. بصح كي نسطر مع de viande هي complément d'objet indirect. à son fils هي complément d'objet indirect. Donc الفرق ما بين complément d'objet direct و complément d'objet indirect. direct يأتي مباشرة بعد الفعل، ما كان ولا حرف بيناتهم، و complément d'objet indirect بين الاسم والفعل كاين الحرف اللي هو دو ولا a ولا o etc. روحوا نشوفوا هاد الجمل. Les éléphants se nourrissent d'herbe. Les éléphants se nourrissent de quoi؟ بماذا؟ ها هو دي apostrophe. d'herbe هو complément d'objet indirect خاطش عندي هذا الدي. Le fennec ressemble au renard. Le fennec ressemble à quoi؟ ما نقولش le fennec ressemble renard au renard. Donc puisque عندي هذه au au renard complément d'objet indirect. Le gardien du zoo parle aux visiteurs. Le gardien du zoo هو sujet parle الفعل aux visiteurs. Complément d'objet indirect. Le dauphin se nourrit de quoi? De poissons. Complément d'objet indirect. Lina parle de qui? De quoi? De ses souvenirs. Alors souvenir chez نقول de quoi؟ كي يكون إنسان كيما visiteur نقول à qui؟ لمن؟ à qui؟ لمن؟ de quoi؟ على ماذا؟ donc هذا complément d'objet indirect. donc تبع معايا الفرق، شوفوا الفرق. par exemple نديروا جملة من هذيك وجملة من هذيك. نقولوا par exemple le lion chasse la gazelle باش نشوفوا الفرق قدامنا. ومن بعد نقول par exemple il se nourrit de viande. alors le verbe تاعي هنا chasse وهنا se nourrit. شوف معايا الفرق. هنا لا غازيل راهي مباشرة بعد لو فيرب دونك نقولها complément d'objet direct. بصح هنا ها هو الفعل، ها هو الاسم فيوند، بصح كاين دو نديها معاه complément d'objet indirect. علاش؟ على جال هادي دو، بصح يدخل كي نسطر على complément d'objet indirect نسطر من دو حتى للاسم. alors كي لقينا هذا الحرف دو نقولوا عليه indirect، ما نقولوش عليه direct. هذا هو. نزيدو نكملوا الدرس اللي بعده. لا conjugaison تصريف الافعال. عندنا être au présent وانا درتها لكم في séquence 1. je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. حفظه قراءة وكتابة. الفعل اللي مراه اللي نحتاجوه هو le verbe se nourrir. لاحظوا le verbe se nourrir يبدأ بس ومن بعد نوغير. احنا نعرفوا مونجي، نعرفوا être avoir، فعل واحد بصح هذا راه مكتوب هكا se nourrir، يعني فيه جزئين، الجزء الاول والجزء الثاني. هذا الجزء الاول c'est un pronom réfléchi وهذا الفعل.
كي نبغي نصرفه مع الضمائر مع جو tu il ou elle nous vous il ou elle avec s هذا س تاني يتصرف مع جو يولي م مع تو يولي ت مع il ou elle يرجع س مع نو يولي نو يعني يولي زوج عندي تاع نو تاع السوجي ونو تاع اس فو يولي زوج فو تاع السوجي فو تاع س و il avec s ce. Alors nourrir هذا c'est un verbe qui se termine par ir. Donc هذا c'est un verbe du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe واش ندير نكتب le radical, ça veut dire ir نحذفها. le radical دائما ينكتب بدون la terminaison de l'infinitif. l'infinitif يعني فعل غير مصرف اللي هي ir. donc في مكان ir ندير is. is je me nourris, tu te nourris, il se nourrit, it, nous nous nourrissons, i2s ons, vous vous nourrissez, i2s ez, ils se nourrissent, i2s ent. هادو اللي كتبتهم بالاحمر هما يجوا في مكان er les verbes du deuxième groupe. Premier groupe er قلنا es ons ez ent. Deuxième groupe is it i2s ons i2s ez i2s ent. لكن حذاري كي يعطيك فعل يبدا بس تصرف س وتصرف النهايه تاعو. الا كان er ندير تاع premier groupe EES, EONS, EZ, ENT. وإلا كان دوزيام جروب ندير IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. نعاود نرجعو هنا. ها هو le verbe se nourrir. عندنا se pronom réfléchi, nourrir c'est le verbe. ها هما لا. عطيتك se تولي me, te, se, nous, vous, se. il a عطاني S apostrophe. كيما s'appeler. نقول ندير M apostrophe. T apostrophe, S apostrophe, nous, vous, S apostrophe. Premier groupe, E, E, S, E, O, N, S, E, Z, E, N, T. Par exemple, se laver. Je me lave, E. Tu te laves, E, S. Il se lave, E. Nous nous lavons, O, N, S. Vous vous lavez, E, Z. Il se lave, E, N, T. Deuxième groupe, IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. وهذا كيما مثال تاع le verbe se nourrir اللي كتبناه الآن في البريزون. Voilà. هذا par exemple c'est un verbe. Le verbe s'appeler فيه S apostrophe ما فيش se. donc ما نقولش je me. نقول je m'appelle. ER رجعتها E. والS apostrophe رجعتها M apostrophe avec je. Je m'appelle. Tu t'appelles, il ou elle s'appelle, nous nous appelons. Alors في النو يولي ال واحد. هذا استثناء في الفعل s'appeler. Vous vous appelez, il ou elle s'appelle, ent. donc كي يعطيك S apostrophe ترجع M apostrophe, je m'appelle, tu t'appelles, il ou elle s'appelle. Nous تبقى nous, nous nous appelons, vous vous appelez, il ou elle avec S s'appelle S apostrophe. d'accord. تشوف S apostrophe دير لهم l'apostrophe. ما كاش S apostrophe كاين E دير ال E. هذا مكان. نروحو نديرو هذا التمرين بالخف ونشوف روحنا إلا فهمنا. La girafe se nourrir d'herbe. alors la girafe هي elle. se nourrir واش ندير se parce que la girafe elle يبقى se يبقى se. nourrir راه يكمل بال IR alors ندير I T. La femelle du loup. La femelle du loup, il y a elle. S'appeler. Touli. S'appelle. Je se brosser. Je مع se. Touli me. هذا se رجعته me. وbrosser راه يكمل بال ER. Touli E. Je ندير معاه E. Nous, être heureux, c'est nous sommes. C'est le verbe être. Le fennec, être sauvage. Le fennec est sauvage. Vous être gentil. Vous êtes gentil. Très bien. نروحو لآخر درس اللي هو l'orthographe, l'accord de l'adjectif qualificatif. Alors, عفوا الصفة تتبع الموصوف.
كيما قلنا في l'adjectif épithète قلنا كي نقول une tête نقول une petite tête féminin féminin singulier singulier masculin masculin pluriel pluriel نفس الشيء مع l'adjectif attribut اللي قلنا يجي مع بعد le verbe d'état. Le lion est sauvage. Alors le lion راه singulier masculin sauvage عادي بصح كي ندير les lions صح sont les lions جمع دونك زدت الاس تاع الجمع الصفة تتبع الموصوف. Le museau est petit. Et le verbe d'état. Donc هذا petit c'est un adjectif attribut. راه يفرق بينه وبين الاسم un verbe d'état. Alors le museau واش راه masculin singulier, petit masculin singulier. بصح كي نقول la queue c'est féminin. نقول petite زدت الاو تاع الفيمينا. D'accord? Donc, الصفة تتبع الموصوف. L'adjectif qualificatif s'accorde en genre. Genre يعني masculin féminin. Et en nombre. Nombre يعني singulier pluriel avec le nom qu'il qualifie. راح نشوفوا هذا التمرين. L'ours est géant ou le géant avec S. L'ours هو واحد. Donc ندي géant. Les dromadaires sont herbivores ou herbivores avec S. Les dromadaires, la pluriel, donc on dit herbivore, pluriel. La peau de l'éléphant est grise ou gris. La peau, c'est féminin, donc on dit grise féminin. Voilà, وصلنا لنهاية la vidéo. J'espère فهمتوا مليح. نحط لكم موراها التقويم باذن الله باش تشوفوا روحكم اذا فهمتوا ولا لا. ماذا بكم تراجعوا مليح تحفظوا لابيتا المبيت عندنا لا فوغي لا سافان لا مونتان ايتترا. تحفظوا لا نوريتور باللي كارنيفور هو اكل اللحم اربيفور اكل العشب واومنيفور ياكل كل شيء. تحفظوا لا فامي تاع كالكو انيمو ما تحفظوش كل شيء. حفظوا باغ اكزومبل تاع لو ليون ليليفون لو تيغر لو لو داكور وباش تقدروا تكتبوا الوضعيه الادماجيه. فوالا نعطيكم الصحه وتبقوا على خير.